Achegety Guarani ñe'ẽ Paraguay Paraguay. Mbo'ehára Virginia Gómez. Achegety Guarani oguereko mbohapypa tai mbohapypa taipu, 33 letras, 33 sonidos, 33 grafemas, 33 fonemas. A, ã, che, e, ẽ, ge, gẽ, je, i, ĩ, ye, ke, le, me, mbe, ne, nde, nge, nte, ñe, o, õ, pe, re, rre, se, te, u, ũ, ve, y, ỹ, puso. Oguereko pakõi pu'ae, doce vocales. Pu'ae jurugua, vocales orales, a, e, i, o, u, y. Pu'ae tĩgua, vocales nasales, ã, ẽ, ĩ, õ, ũ, ỹ. Oguereko mokõipa peteĩ pundie, veintiún consonantes. Che, ge, gẽ, je, ye, ke, le, me, mbe, ne, nde, nge, nte, ñe, pe, re, rre, se, te, ve, puso. Pundie tĩgua, consonantes nasales. Ge, me, mbe, ne, nde, nge, nte, ñe. Pundie jurugua, consonantes orales. Che, ge, je, ye, ke, le, pe, re, rre, se, te, ve, puso. Pundiekõi, digramas. Che, mbe, nde, nge, nte, rre. A, ao, ã, akã ao. Che, chipa, e, eíra. Ẽ, he'ẽ, ge, guaviju. Gẽ, g̃uahẽ, je, hyakua. I, inimbo, ĩ, tĩ. Je, jakare, ke, ka'i, le, lembu, me, mandi'o. Mbe, mbeju, ne, namichãi, nde, Tataindy. Nge. Angu'a. Nte. Kuñánte. Kuimba'énte. Ñe. Ñanduti. O. Óga. Õ. Kasõ. Pe. Pohã ro'ysã. Re. Ryguasu. Rre. Karréta. Se. Sarĩa. Te. Tajy. U. Urumbe. Ũ. Ñati'ũ. Ve. Vy'a. Y. Ypa. Ỹ. Petỹ. Puso. Gua'a. Péicha ko árape jaikuaa achegety guarani. Jahayhúkena guarani ñe'ẽ. Che ahayhu che ñe'ẽ, che ñe'ẽ guarani.